Sudah. Permén 50. 50, nawang 50, mongké lima, nah, mai, nah, mai, mai, mai. Yang rasa apa, rasa apa? Ini tadi. Rasa apa? Permén ji 50. Permén musik. Nyanyi itu ada nyanyi-nyanyi. Woi, permén 50 kenapa pipis? Adanya permén 5.000. Permén musik, ada musiknya nih, gini. Lah, beda lagi. Permén musik. Rasanya ya, nah, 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 beli di Besakih, beli. Masa gitu aja, memang ada orang apa kan nih, pelayanan pesta tuh. Permén 50, Dék. Ini rasa apel, ini anggur, ini strawberry. Yang rasa apa? Eh, bani asal apel, anggur. Rasa anggur. Nah, nah, Bas. Dadah, Sah. Di mana Arsa ini? Maturan ke pura. Siap. Pura Batur dija tongosné gitu. Kén. Kén nih. Luna. Meli apa? Jap nek si mau om. Kosong. Kaki karmat. Halo, oh, Pak Teman, halo. Tos, tos, tos. Halo, tos. Ayo, dah, oh. Kaki kaman, oh. Kaki kaman, oh. Kaki kaman, oh. Kaki kaman ini, oh. Minjak ora ke pecalangan. Eh. Ada. Nangkil no, nangkil no. Jeroan nyan, omel nyan. Tangkep, Bos, ah. Masuk ya? Lisin, lisin. Kan penjoran Bapak. Nih. Tuh, penjoran nih. Oke. Oh, nih. Ini kene. Oh. Ini tuh. Majeng ring Ratu Ida Dané sané wau rauh, sané mangda aturang durus. Danabang aturang dué, kangge naseb ngabdi luhuripun, yéning sampun sregep, unggah sampun. Oh, dini lo, Dék. Song. Sakit masih cepok. Halo, ta. Mei. Nah. Itu. Arsa jalan-jalan di Batur. Ngujang meli topéng? Ini topéng. Ah. Tuh, motor belajar deh, sasah. Eh, hobi nih beli permén nih. Apa tuh? Apa kabeli ada, Dék? Kéng kepres. Oh, rana, eh. Nah, kepres. Sana, kepres satu, dah. Apa? Kepres rasa mata. Hah? Rasa mata. Ba mesen asa. Ba mesen, mesen ya bilang nu. Orang nih.